lineal. Desarrolla el ejercicio seleccionado derivando f' de x de la siguiente función. Ejercicio B. F mayúscula de x igual a la integral entre límite inferior y límite superior x al cubo de la función t de 3 más t por dt. Solución. De acuerdo con el teorema subfundamental de cálculo, se muestra que toda función continua admite una función que, al derivarla, nos entrega la original. Este teorema se generaliza de la siguiente forma. Entonces, f mayúscula de x igual a la integral entre el límite inferior k de x y límite superior g de x de la función f de t por dt. Siendo los límites superiores e inferior k de x y g de x entonces derivables, entonces según el teorema fx es una función derivable y entonces f' de x igual aplicando la regla de cadena, es decir, a fg de x por g' de x menos f de k de x por k' de x. Al aplicar el teorema fundamental del cálculo se define que si existe una función f de x tal que f' de x es igual a fx, entonces f mayúscula se llama primitiva, antiderivada o integral indefinida de f. Para el caso del ejercicio propuesto tenemos kx es igual a x, g de x es igual a x al cubo, f de t es igual a t de 3 más t. Calculamos primero las derivadas de las funciones límite, g de x y k de x, así. Entonces, k' de x es igual a 1, g' de x es igual a 3x al cuadrado. Ahora reemplazaremos los términos encontrados para calcular f' de x. f' de x es igual a x al cubo por 3 más x al cubo por 3x al cuadrado menos x por 3 más x por 1. f' de x es igual a 3x al cubo más x a la 9 por 3x al cuadrado menos 3x más x al cuadrado. Entonces, f' de x es igual a 9x a la 5 más 3x a la 11 menos 3x menos x al cuadrado. Organizando la función de mayor a menor exponente tenemos respuesta. Entonces, f' de x es igual a 3x11 más 9x a la 5 menos x al cuadrado menos 3x. En conclusión, mediante el desarrollo del ejercicio se observó que la derivada y las integrales son operaciones inversas, de lo cual se logró hallar f' de x partiendo de su primitiva, antederivada o integral indefinida fx, al aplicar el teorema fundamental del cálculo. Gracias.